Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑшӑрах тӑхӑнмалла, хӳтлӗх хатӗрӗпе ҫӳремелле. Республикӑра чирлекенсен шучӗ ӳсет. 400 яхӑн картинӑпа паллашма пулать. Ӳнер музейӗнче Анатолий Рыбкин 75 ҫул тултарнине халалласа курав уҫӑлчӗ. Кайӑк-кӗшӗке апатлантармалли хатӗрсен ӑмӑртӑвӗ. Республикӑра «Сырӑш 2024» акци пырать. Ӗҫсене кӑрлачӑн 31-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫулсеренех кӗркуннепе хӗллехи вӑхӑтра чирлекенсен шучӗ ӳсет. Иртнӗ уйӑхра Чӑваш Енре грипп тата респираторлӑ вирус инфекцине ҫаклатнӑ тӗслӗх нумайланнӑ. Кӑшӑллӑ вирус та хӑй ҫинчен манма памасть. Хальхи вӑхӑтра COVID-19 диагноз ҫирӗпленнӗ 26 пациент стационар мелӗпе сипленет. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ ачасем. Кун пирки Правительство ҫуртӗнче эрнесерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. 2024-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш эрнинчипе танлаштарсан ҫулталӑкӑн иккӗмӗш эрнинче кӑшӑллӑ вирус чирӗпе аптракансен шучӗ ӳсни палӑрать. Кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне амбулатори мелӗпе 380 ытла ҫын сипленни паллӑ. Ҫак шутра 20 ача. Питӗ йывӑр чирлекен пациентсем ҫук, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ инфекцие сарас мар тесен вӗренӳ учрежденийӗсенче профилактика ӗҫӗсем ирттерме сӗнет. Ятарлӑ хатӗрсемпе сывлӑша тасатмалла, пӳлӗмсене уҫӑлтармалла. Ҫак сӗнӳсене мӗнле пурнӑҫланине муниципалитет администрацийӗсене вӗренӳ министерствипе пӗрле тишкерме ыйтасшӑн. Чир-чӗр сарӑлма пултарассине пирӗн хатӗр пулмалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енри арбитраж судӗнче крематори тӑвассипе ҫыхӑннӑ ӗҫе пӑхса тухаҫҫӗ. Тавӑҫ пуҫаракансем ку объекта ҫӗклеме ирӗк пани тата ҫӗр лаптӑкне тара илни пирки калакан килӗшӳ тӗрӗс мар тесе йышӑнма ыйтаҫҫӗ. Кун пирки Ковалев ӑнлантарса парать программӑра кӑтартнӑччӗ. Суд ӗҫӗ пирки вара малалла. Арбитраж сучӗ иртнӗ ҫулхи ҫулларанах тӑсӑлать. Ларусене куҫарса пыраҫҫӗ. Тавӑҫ пуҫаракансем вилнисене ҫунтармалли ҫурта тумалла марри пирки ҫӗнӗ ҫирӗплетӳсем тӑратаҫҫӗ, экспертсене явӑҫтараҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗнче вара ҫӗр лаптӑкне уйӑрнипе тата крематори хӑпартассипе ҫитменлӗх ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Ҫак объекта малтанласах вунӑ ҫул каялла Явӑшри 18-мӗш ҫӑвана хатӗрленӗ чухнех тӑвасси пирки палӑртнӑ. Кӑна Шупашкар хулин аталанӑвӗн планӗ те ҫирӗплетет. Анчах Государева гора пӗрлешӳ ертӳҫисем ҫак документ ҫине тимлӗх уйӑрман. Инвестици проекчӗ приоритетлӑ тесе йышӑнсан усламҫӑсем коттедж поселокӗнче ҫӗр туяннӑ. Тавӑҫ тӑратакансем халӗ крематори туни поселокра пурӑнакансен сывлӑхӗшӗн сиенлӗ пулать тесе палӑртаҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе тӗпчев ирттернӗ. Пурнӑҫран уйрӑлнисене ҫунтаракан ҫурт тавралӑха сиен кӳмест. Инвесторсем унта пӗр кӑмака ҫеҫ ӗҫлессине палӑртаҫҫӗ, фильтраци хатӗрӗсем вырнаҫтарассине калаҫҫӗ. Санитари йӗркисемпе хӳтӗлев зони 500 метрпа танлашмалла. Унта вара ҫывӑхри ялсем те, ҫӗкленмелли коттедж поселокӗ те кӗмеҫҫӗ. Икӗ енӗн те ыйту нумай. Ҫавна май суд ларӑвӗ хальхинче те юлашки пулмарӗ, ӑна каллех куҫарчӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче тавӑҫ тӑратаканпа явап тытакан каллех пӗр пӳлӗмре тӗл пулӗҫ. Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевидени. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Ҫемьере ҫитӗнекен шӑпӑрлансем ашшӗ-амӑшӗнчен тӗслӗх илеҫҫӗ, ҫывӑх ҫыннисем пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Апаш салинче пурӑнакан Семеновсен кил-йышӗнче те ҫаплах. Халӗ вӗсем Мускавра иртекен Раҫҫей куравра ҫемье ҫулталӑкне уҫнӑ ҫӗре хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, шутлама та пит лайӑх. Пурте пӗрле пуҫтарӑнсан савӑнма та пит лайӑх. Семеновсем юрра-ташша ҫав тери ӑста. Кил ӑшшине упраканӗ Алевтина Семенова артист пулнӑ май тӗпренчӗкӗсене те пӗчӗкрен сцена ӑсталӑхӗпе паллаштарать. Каччӑсемпе хӗрсем вара тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтерсе ашшӗ-амӑшне савӑнтараҫҫӗ. Халӗ вӗсем Раҫҫей куравра иртекен форума хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ку шӑпах ҫемье ҫулталӑкне уҫакан ҫӗршыв шайӗнчи пӗрремӗш ӗҫ-пуҫ пулӗ. Ҫак конкурс ҫинчен пӗлсе пӗлтерсессӗн ӗнтӗ пире, паллах, эпир малтанах савӑнтӑмӑр. Анчах та кайран ҫав яваплӑх туйӑмӗ хуҫаланма пуҫларӗ. Ҫав тери яваплӑ чӑнах та республикӑран пӗр ҫемье кӑна каятпӑр эпир. Унта мастер-класс та кӑтартмалла, хамӑрӑн чӑваш апачӗпе те паллаштармалла. Унта ҫемье ҫинчен те каласа кӑтартмалла, хамӑрӑн Чӑваш Республики ҫинчен те, унӑн паллӑ вырӑнӗсем ҫинчен, унӑн паллӑ ҫыннисем ҫинчен. Пӗтӗмпех ҫав япаласене эпир хатӗрленсе ҫитрӗмӗр тесе калас килет. Семеновсен ҫемйинче виҫӗ хӗр тата икӗ. ывӑл ҫитӗнет. Кашнийӗшӗ тӑрӑшуллӑ та маттур. Спортпа туслӑ, ал ӗҫ тума ӑста, шкулта та лайӑх вӗренеҫҫӗ. Сӑмахран, аслӑ хӗрӗ Валентина гитарӑпа калама хӑнӑхать. Ҫавӑн пек конкурссенче атте-анне мана пулӑшаҫҫӗ. Мӗнпур конкурсра эпир туслӑ пӗрле хутшӑнатпӑр. Вӗсем мана аталанса пыма, ҫӗнтерӳ тума пулӑшаҫҫӗ. Шкулта та эпӗ хастар ача, волонтер, активист. Пурне те пулӑшма тӑрӑшатӑп. Ҫемье йӑлтах пӗрле пурнӑҫлать. Ашшӗпе амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене пӗр-пӗрне пулӑшма, туслӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Семеновсем конкурссенче хутшӑнма та, ӗҫлеме те, канма та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эп хам нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗнсе эпир те пиллӗккӗн ҫитӗннӗ. Ҫавӑнпа та эпир мӗнле ӗҫре ҫитӗннӗ, эпир те ӗнтӗ мӑшӑрпа хамӑр ачасене ӗҫре ҫитӗнтеретпӗр. Час-часах пӗрле эпир тухатпӑр парка уҫӑлма, ытларах чухне бассейна ҫӳреме питӗ кӑмӑллатпӑр. Хӗлле кил-йыш йӗлтӗрпе, конькипе ярӑнать пулсан, ҫу кунӗсенче вӗсем вӑрмана ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫӗршер мӑшӑр милӗк ҫыхаҫҫӗ, ҫырла пуҫтараҫҫӗ. Ҫемьере ӗнтӗ чашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть, тӗрлӗрен пулать. Кӑштах хытӑрах та калама тивет, мӗншӗн тесессӗн эпир те ача пулнӑ, эпир те кахал пулнӑ, пирӗн те, тен, уроксене вӗренес килмен. Пирӗн атте-аннесемех кӑштах хытӑрах каланӑ, тӗртсе пынӑ вӗренни ҫутӑ тесе. Эпир те ӗнтӗ ҫавӑн пек хамӑр ачасене вӗрентсе пыма тӑрӑшатпӑр. Апаш салинче пурӑнакан ҫемье ыттисемшӗн тӗслӗх. Ахальтен мар ӗнтӗ вӗсем Мускавра иртекен форума кайма тивӗҫ пулнӑ. Палӑртса хӑвармалла, вӑл Раҫҫей куравра кӑрлачӑн 19-23-мӗшӗсенче иртет. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫулсерен аталанать, ҫӗршыв валли кирлӗ хатӗрсем туса кӑларать. Чӑваш Енри лента пир-авӑр фабрики никӗсленнӗренпе 80 ҫул ҫитрӗ. Мӗнлерех ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илет-ши сумлӑ ҫавра ҫула пӗрлешӳ? Хуравне Анастасия Сидорова пӗлет. Сӑн-питре савӑнӑҫ, йӑл-кулӑ палӑрать. Лента пӗрлешӳре тӑрӑшакансен харӑсах икӗ уяв. Фабрика 80 ҫул тултарни тата юсав хыҫҫӑн администраци корпусӗ уҫӑлни. Кунта пырса кӗрсенех хӑтлӑх хуҫаланать. Меллӗ сӗтел-пукан, апатланмалли, тӗлпулу ирттермелли пӳлӗмсем йӑлтах ҫӗнӗ. Ӗҫе кӗме те кӑмӑллӑрах палӑртаҫҫӗ ӗҫченсем. Пахалӑх, шанчӑклӑх, хӑрушсӑрлӑх. Пӗрлешӳ ҫак виҫӗ никӗсе тӗпе хурса тӑрӑшать. 1200 тӗрлӗ хӑю тата шнур туса кӑларать. Кунтах машинӑра ҫыхӑнмалли пиҫиххи, йывӑр япаласене тиеме пулӑшакан тумтир ҫине ҫӗлекен хатӗрсем тӑваҫҫӗ. Лентӑсем анчах кӑлармасть, эпир шнурсем те кӑларатпӑр, эпир ниткӑсем те кӑларатпӑр, резинкӑсем те кӑларатпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн пек пысӑк предприяти Чӑваш Енче анчах мар, Российӑра анчах мар, Европӑра та ҫуккӑ. Пуян истори фабрикӑн истори вӑл истори хӑй ҫуллӗсем анчах мар, истори вӑл ҫынсенчен тӑрать. Кунта вӑй хуракан 450 ҫын кашни кун халӑхшӑн тӑрӑшать. Сӑмахран, Татьяна Соловьева ҫамрӑкранпах ҫак пӗрлешӳре ӗҫлет. Фабрика кунсерен вӑйланса пынишӗн хӗпӗртет. Эпӗ кунта 18 ҫулта килсе фабрикӑна. Мана сразу ткачихӑна тӑратрӗҫ вӗрентме. Вот вӑл мана питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпӗ уже 33 ҫул ткачихӑра ӗҫлетӗп. Эп хам ӗҫлеп липучка ҫинче. Вӗсем пирӗн военный СВОна каяҫҫӗ. Унта хатӗр тумтирсем ҫине ҫӗлеҫҫӗ. Асӑннӑ фабрика Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Киев тата Тверь хулисенчен куҫарса килнӗ икӗ пӗрлешӳ шайӗнче ӗҫлеме тытӑннӑ. Пӑшал ҫакса ҫӳремелли хатӗр валли тунӑ хӑю кунта кӑларакан пӗрремӗш япала пулнӑ. Ӑна паян та хатӗрлеҫҫӗ. 2023-мӗш ҫулта вара пӗрлешӳ 55 миллион метр шнурпа лента туса кӑларнӑ. Веҫ килӗшет. Коллектив питӗ лайӑх, ырӑ кӑмӑллӑ. Липучка тетпӗр вырӑсла ӗнтӗ. Эпӗ именно крючок нарезать тӑвап. Аппарат урлӑ касса вӑл кайран липучкӑпа ҫыпҫӑнма ӗҫлеме пуҫлать. Алӑпа ӗҫлеме ӗҫлеместпӗр, автоматика тӑвать, сыхласа кӑна тӑратпӑр. Кунсерен Чӑваш Енре кӑларакан хатӗрсене ҫӗршыври 1400 предприятие ӑсатаҫҫӗ. Кунӗпе ура ҫинче тӑни йывӑрлӑх мар теҫҫӗ ӗҫченсем. Юратнӑ ӗҫ савӑнӑҫ анчах парнелет, тет пӗрлешӳре 12 ҫул вӑй хуракан Елена Федорова. Ӗҫ килӗшет, юратса ӗҫлетпӗр. Юратнӑ ӗҫ, хӑнӑхнӑ та малалла ҫавӑн пек савӑнсах ӗҫлетпӗр. Ҫамрӑксем те килсе тӑраҫҫӗ, вӗрентетпӗр хамӑр мӗн пӗлнине. Ӗҫне кура хисепӗ. Тӑрӑшулӑхпа, хастарлӑхпа палӑрнисене чыс турӗҫ. «Лента» пӗрлешӳ малалла та аталанса пыма, ҫӗршывшӑн, унта пурӑнакан кашни ҫыншӑн усӑллӑ пулма тӑрӑшать. Анастасия Сидорова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗччен вӑхӑт нумай та юлмасть. Вӑл пуш уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн иртет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксен хутшӑнӑвӗсене аталантарасси. Хальхи вӑхӑтра вара волонтер пулас текенсене вӗрентеҫҫӗ. Ӑна республикӑри пӗр аслӑ шкулта йӗркеленӗ. Пӗр ҫӗршыв, пӗр ушкӑн. Тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне ирттерме 5000 волонтера явӑҫтарма палӑртнӑ. Чӑваш Республикинчен 30 волонтер хутшӑнать. Кашниех ҫак шута кӗме ӑнтӑлать. Ку йышра Дарья Спиридонова та. Эпир паян кунта пуҫтарӑннӑ Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнма. Кунта пире вӗрентеҫҫӗ, мӗнле хамра тытмаллине, волонтерсем пулма. Пире кунта волонтерсен тӗллевӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Эпир чӑтӑмсӑррӑн пуш уйӑхне кӗтетпӗр, Чӑваш Енне ҫӳллӗ шайра кӑтартасшӑн. Волонтер пулма ансат мар. Кунта пӗлмелли те чылай. Мӗнле тивӗҫсем пурнӑҫламалла, сывлӑх енчен хавшак ҫынсемпе мӗнле ӗҫлемелле – тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ семинарсенче. Мана питӗ интереслӗ пур ҫӗрте те, пур енчен те пурнӑҫа пӗлес килет. Ҫамрӑк мар, пӗлес пулать пӗтӗмпех. Ҫынна ҫамрӑксене ӑнлантармашкӑн, каламашкӑн. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хутне те питӗ кайса ҫавӑнта лексе курас килет. Раз ҫавӑн пек фестиваль пуҫтарать пулсассӑн, значит, ытлашши ҫамрӑксем все-таки вӗсем пӗр шухӑшпа пурӑнаҫҫӗ, пӗр тӗллевпе пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та манӑн тоже ҫавӑнта пулса килес килет. Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксемпе пӗрлех Киров, Чӗмпӗр облаҫӗсенчи, Пермь тӑрӑхӗнчи, Мари Республикинчи яшсемпе хӗрсем те аслӑ шкулта волонтер пулма вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пурте тӗнчери ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн «Таса ҫӗршыв» федераци проекчӗпе «Сырӑш 2024» акци йӗркеленӗ. Ырӑ экологи пуҫарӑвне хутшӑнма кая юлман-ха. Ӗҫсене кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Акцие хутшӑнмалли чару ҫук. Кӑмӑл тӑвакансем, ҫул ҫитмен ача-и е тӑнлавӗ пасарнӑ кинемипе мучи сырӑш хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Тупӑшура палӑрас тесен мӗн тумалла-ха? Кайӑк-кӗшӗке апатлантармалли хатӗре йывӑҫран мӗнле ӑсталанине, кайран вара вӑл йывӑҫ ҫинче ҫакӑнса тӑнине фото е видео тумалла. Ӗҫсене «Новогодняя кормушка», «Кормушка 2024», «Чистая страна» хештегсемпе социаллӑ тетелсенче вырнаҫтармалла. Иртнӗ ҫулсенче харпӑр хӑй страници ҫинче ВКонтактере ҫеҫ пултарулӑхпа паллаштарма май килнӗ пулсан, кӑҫалтан Одноклассникинче лартнине те шута илеҫҫӗ. Ӗҫсене кӑрлачӑн 31-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Нарӑсӑн 10-мӗшӗнче вара пӗтӗмлетӳ пулать. Пултаруллӑ, ыттисенчен уйрӑлса тӑракан вунӑ ӗҫ хуҫине «Алиса» ӑслӑ колонка парса хавхалантараҫҫӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вӑл тӗнче касса ҫӳрет пулсан та тӑван тӑрӑхӗ ҫинчен нихӑҫан та манмасть. Кирек хӑш кӗтесре те тавралӑха чӑвашла пӑхса сӑнать. Сӑмах Чӑваш Республикин халӑх ӳнерҫи, Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Анатолий Рыбкин ҫинчен. Кӑҫал вӑл 75 ҫул тултарчӗ. Пӗлтерӗшлӗ уява ӳнерҫӗ Чӑваш Енре кӗтсе илчӗ. Тӑван тӑрӑх вӑл – этемӗн тымарӗ, ҫапла шухӑшлать Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Анатолий Рыбкин. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ӳнер ӑстин пултарулӑх ҫулӗн пуҫламӑшӗ Репин ячӗллӗ живопись, скульптура тата архитектура академи институтне пӗтернӗ ҫулпа пӗр килет. Шӑпах ҫав вӑхӑтрах вӑл Питӗр хулинче тӗпленсе ӗҫлеме тытӑннӑ. Апла пулсан та унӑн пултарулӑхӗн ҫӑл куҫӗ ашшӗ-амӑшӗпе килӗ. Вӑй-хӑватпа хавхалану парнелекен ҫурта Анатолий Петрович ҫул ҫӳревсем хыҫҫӑн яланах ҫитме тӑрӑшать. Искусство улшӑнса пырать. Эпир ӑна, может быть, питех сисместпӗр. Акӑ паянхи пурнӑҫ вӑл хӑй тӗллӗн художниксене ыйтать. Ҫаплах акӑ пин ҫул каялла ӳкернӗ пек художниксем. пек пулса пымасть. Кашни кунӑн хӑйӗн ыйтӑвӗ пур. Эпӗ савнап ҫамрӑк художниксем хӑйсен ҫулне шыраҫҫӗ. Шыран чух пулма пултарать, ҫитсе кайни те, айккине кайни те. Тавралӑха пурте пӗр пек сӑнаҫҫӗ, ҫапах та ӑна пурте кирлӗ пек курма пултараймаҫҫӗ. Анатолий Рыбкин вара ҫут ҫанталӑкӑн кашни пӗчӗк пайне те тимлӗх уйӑрма пӗлет. Ун хӗвелӗ урӑхларах ҫутатать. Унӑн хӗвелӗ ҫын чунӗ урлӑ ҫутатать. Вӑл хӑйӗн картинисенче ҫын чунне уҫса сывлӑх, юрату, вӑрӑм кун-ҫул кӗртсе хурас кӑмӑлпа ӗҫлет. Ну вот хурӑн хуппи. Ну мӗн калӑпӑр унта, мӗн хитри пур. А Анатолий Петрович картини ҫине пӑхсан та чӑнах та мӗнле хитре хурӑн хуппи. Анатолий Рыбкин 75 ҫул тултарнине тата пултарулӑх анинче ҫур ӗмӗр ӗҫленине халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унта 400 яхӑн картинӑпа паллашма пулать. Ку выставка уйӑх ытла пырать. Ӳнер музейӗнче, паллах та, эпир кӗтетпӗр хамӑр патне ытти районсенче пурӑнакан ҫынсене те эпир шанса тӑратпӑр, учительсем ачасемпе килсе курӗҫ ҫак выставкӑна. Мӗншӗн тесен ҫак выставкӑна курса ачасен хӑйӗн тӑван ҫӗршыва юратма вӗренмелле. Анатолий Рыбкин ӗҫӗсенче вӑл Чӑваш Ене мӗнлерех юратни те курӑнать, палӑртрӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Ҫак курав ӳнер тӗнчине юратакансен шутне ӳстерме те пулӑшӗ. Сире тав сӑмахӗ пире пурне те ҫакӑнта паян пухнӑшӑн. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантармалла, вӗсен пултарулӑхне аталантарма майсем туса памалла. Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Ӑна ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен юбилейлӑ 5-мӗш тапхӑра хутшӑнма ҫырусем йышӑнчӗҫ. Финалта Чӑваш Енри икӗ театр ӗҫне тӳресем хаклӗҫ. Фестивальте икӗ номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Унта 6-17 ҫултисем тата 18-35 ҫултисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Иртнӗ сезонра 8 000 ҫын хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. 14 регионти 28 спектакль финала тухни паллӑ. Республикӑран икӗ ӗҫе хаклӗҫ. «Доминант» ӗҫе шкул ачисем хатӗрленӗ. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн кафедра пластика театрӗн ушкӑнӗ те сцена ҫинче пӗрре мар палӑрнӑ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче лауреатсем камсем пулнине калаҫҫӗ. Чи лайӑх режиссер ӗҫӗ, чи лайӑх хӗрарӑм сӑнарӗ, чи лайӑх арҫын сӑнарӗ. Пурӗ 7 номинаципе ҫӗнтерӳҫӗсем пулаҫҫӗ. Чи лайӑх ҫамрӑксен театрӗ, чи лайӑх ача-пӑча театрӗ номинацире мала тухнисен ӑсталӑха туптамалли вӗрентӳ турне хутшӑнма ирӗк пур. Ҫавӑн пекех фестиваль лауреачӗсем тӗнче тавра кайнинчен те анлӑрах пӗрлешӳ йӗркеленӗ туристсен ҫул ҫӳревӗнче пулаяҫҫӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.